Kaphai tongkha, mui kaphai tongkha. O gora ni khlai. Ektu megla, ektu ektu satung. Ani, nini chai se phunukna, tongkha, tong si tongkha, action hinga nate, action! Hi, phai si tabulai, phai. Hi everyone, welcome back to my channel. How are you all? Khulumkha, jotono. Guys, ani bwsa hamya wngmani, nang bai ani bwsa khulumkha jak. To omo tabuk harika, susto wngkha chini ektu tabuk. To ektu chwng nana maya mai chanai phaidi. Ano onike swngo jara jara ni katal video nai, bo ano swngo nini no buro hinai, bo lai siya, katal katal nai dokhai, omni bagwi bo lai siya to. To guys, ani no wngkha Bangladesh ni Khagrasari district dayo, chini iro district district khlai se divide khlai rwjak. To aro ekta kok sagano. After 2 months por ani aming Kusum, ani aming masa tongo, bo nogo phaikha, ang onek happy. Bo lai thangwi paijak. I bosongni last mas dayo, bono aro nogo bo nungya, bo aphuru bo bo thangkha, phai bo phailiya. I tabuk se 2 mas pore se bo chini nogo phaio. Bo bai baksa aro masa tongo kuphur. Bo lai thwi paijak. Aphuru Rangamati o study khlaio, bo aphuru thwi paijak. Kusum masa se bo tongo. To bobo tabuk phaikha phule ang bongno bo kusum bai kuphur no bo kainwi no ang 2021 salo manjak. O chini lisu bo phak khwnai, oi jaga ta mangko bongno. To bo lai thwi paikha o kuphur lai. To kusum masa thwi tongo. Tobo i bosongni mas mas tayo bo nungya aphuru thangkha bo ar phailiya chwngno bo kaka bo thwi paijak hinwi. To tini se bo phaio chini nogo 2 mas por. Guys, chwng tabuk bono mai charo do. A busu bai mai charo ga masher kata. Bono chwng tabuk mai charo do phle bo chaga thok. Cha mino mai cha. Chabai kha mino. Ijani khulai? Ye. Ani adibasi rokni khabar lephang, mukhumu bathai bring, khanta phanok, dalo bujak. Ini tabuk mama bachani toi phaio. Amin, Phurungni mai chao nukhe phano swngjak dal imo ang swngjak. O phataro je nobar si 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 khainang do. Im sik sik kang bairi ro gorai ni khlai. Ektu megla, ektu ektu satung. Im sik kang no bai gorai ni khlai. Ile, bisi bo satung ya. Ang jono thani sijak. Ani aphang rok busy, ani aphang rok baire, ani sister bo, bo exam rini thangjak, bo bo phai kwlai, bo phai kwlai, tamo khaio jono thanai phle. Sobai bwswlwi, mama ektu por imono ha bisingo kairo thaipo. Kaithai de ma? Tini sobai bwswlwi kaithai? Kaithai, aro kainani hinoi. Borok wngkha chini wani warching. Ni warching. Tungla action hinga nate action. Hi phai si tabulai phai. Do, do. Guys, mama tabo moi kaini thangdo. Mama tabuk ano kolat lai di hino. Guys, kolat. Mama no kolat tabuk lai rwgano. Mama no kam subam ya. Ani salai se bini je kalok. Nini mama no subam ya. Tu chana ni khini nani. Isa se phariya ni, sa phariya na. Sa phariya na. Ibono warchi khaiwi paikha, ektu por mama, o mui bwchwlwi no kai rwnai khe. Oro de kai thai. Guys, ang tabuk ni bisingo phaikha, sadung kalaikha bisi, aro phungo chas paini wngkha, amoni bagwi ang tabuk ni bisingo phaiwi ang tabuk chas rwdok le, chas rwdi rwdi se video khaio. Mama tabuk o jaga ta uthang saka o, mama tabuk mui bwchwlwi kai tongdok le. Ang nono chini ani mung phunukha do. Bo laisimo sinijak, chini mung sinijak, bo balai khe sini chini phaikha. Bini balai khe sriti tongkha, balai khe mino, bini balai khe sriti tongkha, no balai khe rwgwi rwgwi chini nogo phaikha. Aro ta thangdi do, aro ta thangdi. Nwng tongdi, aro khaio chwng bai baksa do. Ni? Ta thangdi aro do de. Cha bwsa bwsa. Bwsa! O bwsa, o bwsa, o bwsa, o bwsa di. O bwsa di. Oh my God, mai chamani. Kaphai tungjak, mui kaphai tungkha, minu nini, mui kaphajak, mui kaphajak, mui kaphajak. Basa diba? Okay, okay. Khanaka? Khanaka de, nwng ano wala? Wala nwng ano? Chariya nwng nang, chasi chariya nwng nang. Khanaka de nwng, oi, khanaka de nwng. Nano walmani, nini chai se phunukna, tungra, tungsi tungra. Walni ane. Walni de sa. Walni de sa na. Thangkap le nung koini. Hambai, jara jara ni video no naikha, like khaika, comment khaika, subscribe khlaika. Malai ni bo next video dayo. Bye. Ang amin bai waljak kha, guys. Ang tabuk yago amin bai waljak.